Фыццаг ӕрбахызт спортмӕ ссал ӕрцыди хевӕд, мӕ куыд хъуыды кӕныс дӕхӕдӕг? Бостӕн 89 года фарастазм ялстаз, мам фарастна сахасти. Яднер мо школа бокса парка кӕсӕдистер паркуин мокоста. Мама ми всмер боку тордам. Бостӕн Слонты Виталикмӕ, стӕй дӕр сыдтӕн уымӕ, мӕ фыццагмӕ мӕ до конца уыдисы тренермӕ. Вот фӕлӕ бирӕ но тренировка кодтам, ӕз иу кӕмдӕр сентябры бостӕ мӕ куыдӕй зонӕм ноябры бойдта хӕст. Уыдыстыр тасыдысты Мӕскуымӕ, ӕз баззадтӕн мӕ афтӕ ӕз дӕр период до 92 года нал бокс кодтон. Стӕй фӕстӕмӕ ӕрцыдыстон, шорт фӕхуыздӕр идзус, то байдтон кусын Исей Слонты Виталикимӕ. Шалым нӕ уыди, ӕдмӕ идзус акуыстон Валиев Анатолиймӕ, Маточкӕй хонычуимӕ дӕр куыстон, Козаты Зауырмӕ дӕр куыстон. То есть там чидӕриддӕр тренертӕ уыдис, алкӕмӕ дӕр цыдтӕн. Вот стӕй федта Слонты Виталикмӕ, загъта, зӕгъгӕ, афонумӕ Мӕскуымӕ сӕм сырӕзӕм. Вот, ну, афтӕ байдтон кусын. Уӕддӕр дӕ фыццаг рахызт рингмӕ куыд уыди, хубӕн бойдофтӕ чидӕр тасвӕй уӕддӕр? Фыццаг уыдис Исаплиевы номыл, уыдис ами турнир охты. Мӕ махӕн уыди 24 кило уыдтӕн. Мӕ показательный бойтӕ уыди. Ну, особо ӕд мандраж лӕг нӕ зыдта. Фӕлӕ уже Москвамӕ куы ссыдыстӕм, мын уже где-то 12-13 ссыдис уже. Мӕ джедел трита первенство ЦСКА. Вот там свисту кодтон ӕмӕ сӕгӕй шорд фӕсӕй рингыл мӕ къӕхтӕ дыдӕхтӕ кодтой. Фӕлӕ тренер загъта вперед, хӕлкӕн, куыд цы зоныс, уый араз. Вот ай уыди сам афтӕ берендӕрӕй бахъуыды кодтон. Оххӕм уӕззау мӕм фӕкасти, мӕ загътон, зӕгъ, искуы фойта секундтӕ мӕм кастысты куыд целая вечность. Вот ай уыди основной, афтӕ кӕсы бахъуыди фыццаг хылтӕй ӕви. Фыццаг хатт куы рамбылдтай рингыл, уӕд дӕм цы ӕнкъарӕнтӕ уыди мидӕгӕй? Уӕджа фыццаг хатт дӕр вӕй мӕ Алы хатт дӕр. Алы хатт дӕр афтӕ вӕй къухыл куы схӕцын, чад ферох вӕй, райсом ӕхсӕзыллӕгтӕ, стӕй сихорыл тренировка, изӕры тренировка, уыдон стил дӕр, куыд фӕзӕгъын, афтӕ фесӕфынч. Къухыл куы схӕцын, чад шинжинод, ӕхсызгон жинод иттӕнджы ничуал баззад, уый афтӕ гыццыл более профессиональный спортсмен чи у, уый уже зонын байдауы. То есть ӕз мӕ учениктӕм дӕр уый журын, шы фӕнды ма фыдӕбон кӕн, шы фӕнды ма араз. Къухыл куы схӕцы, уӕд уый ни с чем не сравнить, уый шорды ӕджӕн самый ахсджиагдӕр адӕймагӕн, ну, ӕумӕй сӕры. Лӕг шорды бирӕ ничи. Афтӕ кусок, кусок, сӕмӕ дӕр стыр мӕгъӕлмӕ кӕсы. Мӕн афтӕ этапы жизни. Рамбылдта иу праздник, уд радость, ӕ иу шорд. Вот мӕ хӕви спорты мидӕг тынг ахсджиаг у, мӕ тынг арӕх вӕй, мӕ естественно хӕуыл тох кӕнын чи уылдӕр. Дӕ фарсмӕ ма чи лӕууыди хӕзарӕй? Афтӕ хувӕн бойдон, что модӕй куы базоны, мӕнӕ боксмӕ базоны, ничӕй тыххӕй боксмӕ сӕсты дӕр, мӕ нӕ уазын бойдон сывӕллон. Куыд уыди, мӕ мохмӕ хӕзары мӕ фыд уыди главный, фӕлӕ мӕ фыд афтӕ загъта, мохтам нӕ сывӕллӕтты кӕдӕм фӕнды, уырдӕм сӕ куы нӕ уазӕм. Потом нын къустотӕ нӕ рауаджысты, Андив Суслон нӕ рауаджын, то есть хъуамӕ сӕ боже, нӕгӕм мулчидӕр едысо схуыйны спортсмены со, чидӕр ойводмӕ у, чидӕр кафынмӕ, чидӕр зорынмӕ, то есть сывӕллонӕй мидӕгӕй йӕхи хъуыддаг, ну, гыццылӕй хъуамӕ снаправлять кӕна, не сфоростозӕй кӕсӕстун, что хъуамӕ боксмӕ сӕм, фӕлӕ то есть ай дӕр ахсджиаг вопрос у, бинонтӕ хъуамӕ кӕной, хъуамӕ фыццаг рӕстӕг кӕсой сывӕллонмӕ. Бошыди, не рбошыди, шырон ёшы рӕстӕджы сӕмӕни сыттия, сӕмӕни винги, сӕмӕни ыстынг бирӕ сывӕллон фенын байдон винги. Мӕркӕсы мӕ мо вроде бы учебный бон. Мӕ тия сӕмӕни. Чи ничи ӕвыны, ничи ничи журы, сӕмӕ рохыста, сӕмӕ потом вот листер шыди. То же самое ам дӕр афтӕ. Бинонтӕ естественно направлять кодтой, ну, фыд, мӕ мӕ фыдӕй рошыд, уый хабар сӕмӕй сӕуын. Мӕ дӕ фыццаг уӕлахизмӕ хӕзармӕ куы ӕрбошыдтӕ, уӕд дӕхи куыд хатыдтӕ дӕ бинонты хсӕн? Ну, афтӕ зӕгъон, мӕ афтӕ идудыстӕм схуыйны, нӕ мын дӕтты уышы возможность, сӕмӕй мӕнӕ звездочка кӕсы хуыйны уый рчохсы, ну, и нӕ уагътой, хъуамӕ куы нӕ ирсин кодтон, мӕ фыд кӕй зӕгъын ӕй фӕлӕ йӕ цъус не вдысто, сӕмӕй мӕхимӕ гормоник кӕсын, мосыйдун. Вот, фӕлӕ иуӕй иуыл ӕхсызгон та уыди, скъоламӕ куы бошыдтӕн, уӕд. Уӕд нырма уыд нӕ вӕййы. Ивӕд-иу сразу нӕ ростысты эфиртӕ, ӕмӕ ӕз уже иумӕ скъоламӕ сыдтӕн дыккаг мӕй. Ин хумӕхсӕн не ппӕлыдон, иум рамбылдтон, ну, ахуыргӕнӕгӕй зыдта Марина Магрезовна, мӕ классная руководительница второй школы. Стӕй йӕ телевизор равдыстой мӕ иумӕ ирдӕй мӕ ӕрдӕгы фӕстӕ мыл къласы шин кӕнынч, гӕпп кӕнынч, знаешь, хабар нолдӕр хъуыды кодтон жизнь. Вот мӕ, конечно, дӕр приятный моменттӕ вӕмбанч. Кӕй зӕгъын ӕй. Ма кӕддӕм ӕрцыдис хъуыдыс, ӕмӕ уӕддӕр тренеры куыстмӕ рахсай? Вообще, розӕгӕ куы бокс кодтон, ӕдӕз уый гъӕл кодтам, ӕмӕ искуы тренеры джынӕн, то есть бирӕ ӕмсыдтам. Же куы ныуагътон бокс, 22 ныуагътон бокс, мӕ бирӕ рӕстӕг нӕ бокс кодтон. Точнее, ну куыд, интересоваться кодтон событията, интернет, все в курсе, ирӕтты бокс, алчидӕр, фӕлӕ что мӕнӕ тренеры суджан, уый мӕ бирӕ сыдтӕн. Офтӕ нӕ мӕ бофынӕй дӕр райхъал ӕмӕ хъуымӕ тренер. Офтӕ нӕ вӕй, то есть мандраж дӕр мын уыди. Суджи мӕ бон не суджи. Шыдӕр куы райсой сӕрды, уӕд хъуымӕ до конца бакӕной. Мӕнӕ ну мӕ принциптӕ офтӕ ахӕм хъуыди, мӕ хъомыл дӕн, офтӕ мӕ воспитанный. Мӕ бирӕ гадат кодтон, мӕхимӕ дӕр тох кодтон, чингуытӕ фарстон. Мӕскуыйы мӕ мын уым фӕстаг аз бокс кодтон мӕхуыдтӕг. Уӕд мӕ тренер мӕ радта, то есть он нас распорядил алы ранмӕ. Дыууӕ адӕймаг иу тренермӕ, дыууӕ иннӕ тренермӕ. Йӕхицӕн уже уыйас фадат дӕр нӕ уыди, ӕдджӕн куыддӕр здӕ. Ӕз сыдтӕн Олег Нагимович Морозов, ЦСКА. Мӕ мы очень сдружились, тынг ӕввахс отношениятӕ уыди. Аз уымӕ бокс кодтон, немӕ дӕр соревнованиты выступать кодтон. Ну, стӕй фестӕм, мӕ бокс ныуагътон, мӕ уӕддӕр сыдтӕн, то есть я поддерживал отношения. Мӕхицӕн дӕр йӕ тренировкӕ кодтон, мӕ-иу мын стӕй афтӕ не загътортӕм, гыццыл-гыццылтӕм бакӕс сывӕллӕттӕн, шаг вперед, шаг назад, ну, элементарный. Мӕ кӕддӕр через день сыдтӕн, куы мын уыди, то есть афтӕ нӕ уыдис, туджы мыздистон кӕд мӕ тренерский. Дӕхи зӕрдӕмӕ ссыди уӕддӕр? Ау, мӕхи зӕрдӕ, мӕхи фӕндыдис, уже ӕз мӕ сӕры зыдтон, что хъуамӕ ӕз ныччӕуын Чъребомӕ, мӕ Чъребойы хъуамӕ стренирую, фӕлӕ зӕн хом фенын, куыд уой, мӕ усы нервтӕ мын исы миллион хатт йӕ бон иу упражнение сывӕллонӕн зӕгъай, кӕнӕ иу сывӕллон та фыццаг ныхасӕй бамбара. Вот мне, кстати, фыццаг хатт уым бамбӕрстон, что уырыссаг сывӕллӕттимӕ мӕ нӕ фӕнды кусын Чъребомӕ хъуамӕ уыдонимӕ ам едысты, куыд уын ӕй зӕгъон, иу ныхасӕй ӕмбарын, то есть ам мын ӕнцондӕр кусӕн у, стӕй дӕхиуын уӕддӕр куыд не зонын, мӕ мӕ учениктӕ уыдон сӕ нал дих кӕнын, мӕ сывӕллон у, куыд у, сой у мӕн. Куыд дих кӕныс, мӕ цӕмӕй дих кӕныс уӕддӕр нӕхи сывӕллӕттӕ уырысы сывӕллӕттӕй? Вот элементарно, нӕ вот нӕ хъӕ настраивать кӕны чъребойаг сывӕллоны. Ам мӕнӕ йӕ мидӕг шы, куыд ӕй зӕгъӕм, йӕ тъигырзинад кӕсы адӕмӕй куыд уый ну мидӕгӕй заложен, уый Хуыцауын ӕй радта, нӕ зон, там природа, воздух, нӕ бынат, то есть ӕдджӕн кӕсынч, фӕрсынч, сӕ размӕ уыди бирӕ геройтӕ, сарӕзтой, куыд арӕзтой, мӕ они как бы впитаны этим. Мӕ сӕ нӕ хъӕуы, мӕнӕй лӕгъстӕ кӕн, мӕнӕ мойын рохизмӕ тынг фӕхыл, просто афтӕ разминка кодтой, хӕдзары бакуыстат, шы куыстат, уый. Мӕ раппӕрстой рингмӕ мӕ куыст кӕнын, ӕдӕ хъӕугадат кӕнын, зонын мӕ тренертӕ семӕ уый комнатмӕ бахизынч, мӕ уырыссӕгтимӕ мӕ чуть ли мӕ ид кӕнын. Мӕ мох хохӕм нӕ хъӕуы, мох мофтӕ нӕу. Рохызти мӕ куыст аразы. Тоже йӕ бон шы у, мӕ шы нӕу, уый дӕр саразын бойда. То есть хӕй мидӕги. Вот мохӕн нӕ ученикты куы фенынч уырысы, уӕд сӕ просто мӕн афтӕ сӕ прямо уыныс, йӕ хъӕуы ротма мӕнӕй, ротма мӕнӕ мӕнӕй, мӕ золмӕ рот. То есть мах уыдыстӕм 2013 годы зымӕг уыдыстӕм Москвайы сбор уагътам, спорт сывӕллон кодтон ӕз тренер. Афтӕ залты дӕр зылдтӕн, сӕмӕй мӕхуыдтӕг дӕр райсон опыт. Бирӕ тренертӕ, зӕнджын тренертӕ, тыхджын, титулованный тренертӕ, заслуженныйтӕ. Мӕ сӕ залты акуыстам алкуыдӕр. Фӕлӕ, может быть, мӕ ахӕм техничный нӕ уыдысты, может, не такие обученные были, потому что не было опыт, опытджы нӕ уыди. Фӕлӕ джы мидӕгӕй шы жилкой, висӕгӕй тренер куы фены мӕн афтӕ иу састӕй, уӕд уже зоны, что ой, уж дӕр нахуыр сывӕллон. То есть я могу легко сравнить Чъребо, Мексика, Куба, уӕлдайджы нӕу. Просто ордӕм дзӕбӕх серьезный кост куы рсӕуа, серьезный кост, уӕд ам уникальный сывӕллӕттӕ. Ам условиятӕ дӕ не Москвайы, сӕмӕн нӕ базыдта Москвайы, мӕ сӕмӕ ссыдтӕ именно Чъребомӕ? Мидӕгӕй алладимог дӕр уыд, куыд ын ӕй зӕгъын, ӕз ам фӕкуыстон, мӕн ам фӕхъомыл кодтой. Ӕз хъуамӕ ӕрсӕу, мӕн фӕстӕмӕ. Мӕныл шы бахорз и, шы нервтӕ мӕ тренерӕй там ӕхсайа иуӕй иннӕмӕй, уыдон ӕз хъуамӕ хам хъуамӕ куыд бафидун сӕ ӕз хъуамӕ. То есть ӕз хъуамӕ хам схъомыл кӕнон. Мӕнӕ шы нӕ бантысти боксы. Мӕн уыди самый высокий цельтӕ. Малы тренировкӕмӕ дӕр хызтӕн, мӕ хъуыды кодтон, йӕ бон искуы олимпийский чемпион суон, мӕ шы ныхӕстӕ зӕгъгӕ. Мӕнӕн нӕ бантысти. Фӕлӕ ма мын иу шанс и. Шы хъуыддаг дӕ бакодта? 2004 год мӕ уже сӕттӕ кодтон Ӕвша Олег Нагимовичимӕ за Таджикистан хъомосыдӕн уже Олимпиадамӕ. Мӕ мын сарызта рацион джуди ахӕм нӕ мӕ, ӕвӕццӕгӕн, пельмень нӕй гӕнӕн, уый нӕй гӕнӕн, кӕрзын нӕй гӕнӕн, витаминтӕ уыдысты на 30 тысяч рублей. Мӕнмӕ ахӕм фӕрӕзтӕ нӕ уыди. Къуыри дыууӕ хатт бассейнмӕ хъуыди по 200 рублей, уый дӕр нӕ уыди. То есть ӕз чаймӕ кӕрзын лысордтӕн. Мӕ тренертон гъӕрдтосты уз мӕ бон ӕртӕ тренеры фӕкодтон. Вот витамин торысто там, шдӕр итальянский по 50 долларов йӕхӕдӕг. Вот мӕ уж фӕрӕзтӕ нӕ уыди, то я уже на износ куыстон уже. Стӕй мӕ бон нал уыди, мӕ загътон, нӕй мӕм, ну, мӕнӕ куы разырдтон, куыд уыди, ӕд афтӕ бодтим, афтӕ. Мӕ дом афтӕ тренировкӕ кодта, уыйас рӕстӕг, ну, афтӕ, уӕдӕ куы рбаздӕ, худинаг мӕм касти. Мӕн куыд зӕгъон, нӕй мӕм. Ерын куыд нӕй фӕкӕсӕг, я дӕр ди то же самое. Ничи никуы Ерын ма мӕнӕ фӕжурын байдон, чисто куы рамбулын, сӕ президент снаграждат кӕны, сейт кӕны. Ӕд мӕ сорды никуы нишы нӕ федтон, хотя ин афтӕ нӕ журын, олимпиада рамбылдтон миру, фӕлӕ международниктӕ, мастер спорта международного класса дӕн, то есть уымӕй уӕлдӕр ма уже заслуженный мастер спорта международного класса. Вот, мӕ нӕ уыди ахӕм фадат, ахӕм условий нӕ уыди. Мӕ тренерӕн йӕ бон шы уыди максимум, ӕз уымӕй хъаст мӕ бон нӕ рахъаст кӕнын. То есть абоны боны ӕз уый фӕрсы дӕн тренер, ӕз уый фӕрсы федтон мир, дуне федтон, ӕз уымӕй дӕн, то есть уый слӕг кодтон, на самом деле. Ӕз мӕ бинонты кӕд азы мидӕг июлимӕ куы банымадтой, сӕд мӕй, дыууӕ мӕй сӕвӕрдтон, и все, зордӕм нал ссыдтӕн, сборӕй сбормӕ соревнования. Мӕ дӕ постоянно дӕ тренеримӕ уже уый хуызӕн кӕныс, уый сомоны, то есть почти, ну, почерк алкӕмӕн йӕхи едис, конечно, фӕлӕ вот мӕ йӕ бон шы уыди георысто. Ин ӕз дӕр нӕ журын офтӕмӕ мӕ бон шы нӕ уин куыд саразджынӕн. То есть ӕз дӕр абон хӕуыл тыхсын, хӕуыл тӕрсын, что мӕ учениктӕн йӕ бон у рӕзой, йӕ бон у уровень, уровень хизой мӕ. Если я не буду соответствовать уровню, уӕд мӕнӕ худинаг у мӕ ученикты раз. Тоже ерын дӕр, абоны боны дӕр. Ис зал ахӕм курдиатджын сывӕллӕтты, ахӕм таланттӕ нӕ. Вот куыд уынӕй зӕгъын, иу нӕ уӕд иннӕ точно, дыккаг нӕ ӕртыккагӕй точно исты росӕвджи. Фӕлӕ мӕнмӕ нӕ уыцы фӕрӕзтӕ. Ӕз хъуамӕ уый фен. Ам залы йӕ бон омӕ тынг кусӕм, мӕ тыхджынӕн, фӕлӕ ӕз хъуамӕ кӕнон искуыдӕм. Там соревнованиемӕ хъуамӕ уым фен, уымӕй базонджӕн. Ӕз хӕзарыл дӕр тыхджын вӕййынч. И ничи тӕрсы, фӕлӕ там надо это все, опыт там набирается. Вот мӕм бирӕтӕ кӕсынч, мӕ афтӕ построение вӕймӕ так, Кочиев там, тут, это, шӕут сымах соревнование. Мӕнӕ мӕм тынг худинаг кӕсы, ортӕджы Плиев, чидӕр, джимӕ сӕ хъуамӕ кӕной. Фӕнды мӕн афтӕ йӕ сӕстӕ сужынч. Возможность фылдӕр ис, ӕмӕ уыцы стӕдӕр бакусӕм ӕмӕ балӕггад кӕнӕм дӕр. Худинагӕн, может, фӕивтой, может, оши куыдӕй фӕзӕн стереотиптӕ, может, сӕ хӕст куы вӕййы, уӕд хӕсты фӕстӕ иу дӕр вӕййӕм тынг патриотизмыл тынг настроенный вӕййӕм. Мӕ мирный рӕстӕг косы, алчи йӕхи сложный вопрос. То есть мах рахизын байдӕм, нӕ? Соревнований. Мӕ ученики, они вот самый опытный менджу Вадим Кочиев. Он 3 года занимается. Мӕ 14 боев. 14 боев. За 3 года ю ниш. Я соперникам ве 45-50. Мӕ вот куыдӕй хъуымӕ чисто рамбули ӕлӕгжинодылмӕ йӕ мидӕгӕй вӕччӕн кусгӕ дӕр. Шовӕртӕ кусути он бабаракаттар. Овертел вообще жиртар нӕй, нӕй джи овертел. Элементарно ринг. Рингу 140, 150 тысяч разные ӕргътӕй джи. Элементарно 27 лет ринг нӕй республикӕйы. Уый просто куыд нӕ бамбарын. Бынат дӕр нӕ кӕмӕй кӕмӕй сывӕра, йӕ бӕллӕх дӕр ӕй мидӕги мӕ кӕм сывӕра, уый дӕр джы нӕй. Ӕмӕ уый у равносильно там футболистӕн поле марат. Голтӕй ма сывӕр мӕ зӕгъ ахъаздан футбол. Даже бурти дӕр марат исты ма ай дӕр у афтӕ. То есть есть квадрат ринга, кем, а так надо начинать там за 50, за 60 сантиметров до канатов. То есть это все надо объяснять. Мӕнӕ куыд ӕз мӕн афтӕ линиятӕ нынныв кӕнын мӕ хъом ӕуырдыгӕй ма ауазын. То есть зын кусын. Шол сывӕллон. Разные варианты иттӕджы вӕййы. Вӕййы бойдыл 20, вӕййы 24, вӕййы 30 дӕр вӕййы. То есть бокс ахӕм спорт у, мӕджы Текучесть. Хо, тынг ацевджы стыр сӕ, то есть не все выдерживают. Я не говорю, что там райсомӕй изӕрмӕ сӕ кӕрӕдзийӕн нӕмын кӕнын. Нӕ, мӕн мӕ подход у афтӕ, то есть цускай план, ма хъуамӕ сывӕллон бауарза уыцы вид спорта, ӕмӕ стӕй сет кӕнын. То есть уый фӕстийӕ фенджынӕ, то есть из разный залты разный подходы. Вӕйм бойдамӕ хатт зонын чиныг фарстумӕ Казахстаны 300 сывӕллоны базди залмӕ. Мӕ тренер бынмӕ рхаста дыууӕ пара перчатки. Мӕ прямо дуар раз радта сывӕллӕттӕм. Мӕ давай, чи рамбылдта, уый хизы уӕлӕмӕ. Чи фембылд, уый ацыд. Уым Казахстан бирӕ сты. Махӕн алы сывӕллон дӕр насид, то есть хъуамӕ алкӕси дӕр по максимуму судержат кӕнын. То есть ӕусы момент дӕр стыр хайад хъазы. Мӕнӕ шы нравственностыл журӕм, шы воспитанийыл журӕм. Вот ӕз иу аз куыстон, нӕ, я добивался ӕрмӕстдӕр, цӕмӕй ма опаздывать кӕной. Тренировка байдыдта, мӕ 20 минут фӕстӕ мӕм сывӕллон ӕрбацыди. Мӕ ӕрбацыди, мӕ ивы, зын афтӕ этот, там, схуыны, там, чи фӕн. Сӕм ӕрбацыдтӕ, сопоздал. Сӕ ходом ӕрбацыдтӕ. Ӕмӕ ӕрбацыдтӕ, гӕд музеймӕ не рбацыдтӕ. Все, рӕстӕг фӕци. То есть алцыдӕр сӕм кӕсы, уымӕн ницы у. Мӕ куыдӕй зонын, сӕрды та афтӕ нӕ вӕййы. Все строится по мелочам. Уымӕн ницы у. Мӕ стӕй нӕ сӕрд дӕр афтӕ расӕрд. То есть ӕрмӕст боксӕй ӕмӕ афтӕ построенный вӕййы пятиминутка, нӕ? Мӕ цы просто афтӕ гыццыл чъайбос дӕр ӕвзӕрдзинӕдтӕ куы рсӕуыс дӕр, чидӕр нӕгъдаудзинад сарӕзта, куыддӕр сарӕзта, мӕ резонанс не фехъуыстой. Ӕцӕ алӕм кӕны мӕ байдон зын. Вот федтатӕ. Вот ӕй рсыд еу рӕстӕгӕй мӕ рӕстӕгмӕ. Ды куы сыдай залмӕ, уӕд ды фӕллад сӕрджынӕ, нӕ? Мӕ дӕ нусы настроени ноджимӕ, ды кӕмдӕр рахо-бахо кӕной, нозой, машинӕй дӕхи марой, пырх кӕной, дӕн тебе этого уже не надо. Ды босӕджӕмӕ ныххауджа дӕ хӕжор. Дӕ борынч дӕ сывӕллӕттӕ дӕм борынч. Мӕн борынч. Фыццаг вӕнч, афтӕ зӕгъӕл вӕнч. Фӕсте афтӕ цуской сӕ куы кӕной сӕхимӕ, уӕд ды зӕвизужын, то есть ӕвзӕр сывӕллӕттӕ нӕм нӕй, просто джиуӕйтӕ вӕн борынч афтӕ куыд уынӕй зӕн, афтӕ как бы нӕ дӕ хъусы, не фӕнды. Точнее, хъусы дӕ, фӕлӕ нӕ фӕнды мӕ дӕ хъусы. До поры до времени. Стӕй цуской, подход сӕм хъӕ. Имӕ жесткий жырт. Иу орзы жестко куы журӕм, иннӕ орзы хъазгӕ журӕм, иннӕ орзы шыдӕр ӕмбисӕндтӕ ӕрхӕсса, стӕй кӕмдӕр, стӕй та гыццыл унижать кӕнын, никӕй унижать кӕнын, то есть унижать нӕ гӕнӕн. Ахӕм возраст мӕм сӕрмӕ любой ныхасӕй дӕр, йӕ бон афтӕ фӕхъыг дӕ всю жизнь удхӕссӕг фейно. Вот фӕлӕ хӕусы подход. Ӕмӕ ай тыххӕн журын. Ызджы иуылдӕр сын ӕндӕр зӕгъын, иуылдӕр чемпионтӕ нӕ расӕвджыстут, иуылдӕр олимпийский чемпион. Йӕ бон у мӕнӕ ӕртӕ кусынмӕ мӕ фӕсыди, афтӕ сӕ журнал мын уыди, мӕ сӕ нымадтон, мӕ 500-600 сывӕллон мӕм сыди. То есть божди, фӕджы костяк ӕртымбыл вӕй, а 14-16 человек. И уже хорз у. Уышы сӕрдӕс сомонынмӕ, сжурынмӕ сӕ куыд вӕрын, уыдон куы байдайын барын. Уӕд уыдонӕй расӕвджени, чидӕр джы кусджени, там сын хуыцау зӕгъӕд, там администрация кусджын, чидӕр кӕмдӕр, йӕ подчиненный опоздывать кӕн, нӕ бочин. Мӕ хуыддаг дӕр опоздывать кӕнджи. Уый иу. Дыккаг, шыдӕр байдыдта, дӕ хъуымӕ кӕронмӕ фӕуа. Искуыдӕм ӕрбацыдысты ныййарджытӕ мӕ дын кӕнӕ бузныг загътой, кӕнӕ дӕм ӕрбацыдысты исты претензияимӕ, афтӕ дӕм ис? Вот претензияимӕ раззӕгъгӕ никуы ӕн ӕрбасӕнч, куыд нӕ ӕрбакӕсынч, куыд у жургӕ фӕкӕнынч, куыд у хур нӕ галиу кӕн, иу нӕ кӕн, уый, фӕлӕ ныййарджытӕ дӕр фылдӕр внимание хъӕуы. Ӕз ын мӕ бон нӕу мӕ нӕхъӕн сор 2 сахатмӕ ӕмбарын кӕнон, то есть уыцы 2 сахатмӕ мӕ сыхы уым уыджен идеальный, то есть йӕ конд дӕр, йӕ алцы дӕр. Саразы, куыд аразы, уымӕ ӕз кӕсын, йӕ та контроль, фӕлӕ куы рахиза мӕ залӕй, фӕчы иу дыргисмӕ сӕ, иу мӕ схол кӕй фӕстӕ мӕ бон носы. Мӕ бон джы сос фӕйосчы машинӕ локӕн. Хотя сӕ фӕнды, скъахиосӕм, фӕлӕ сӕ чом здӕ ныккӕну, хӕжор молдӕ, бокӕну, мошы дылыр сӕу, мӕ бон кӕй юнг уйюнг. То есть Уыцы возраст у тынг опасный, мӕ тынг, куыд нӕ зӕгъон, кӕсырдӕм окӕзо, хӕусы направлении лосӕджы стоит, то есть мӕнӕ сӕ эрынхъом ӕрчохсӕн. Вот ӕрдӕбон вопрос уыди, хицауад не сӕххуыс кӕн, вот хицауады нӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ ницы аразын. Аразын. Засев Сергей Иванович, мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ йын нӕ кусы, кусы, йӕ бон сос уыйас аразы. Вӕччӕн уымӕн дӕр уыйас фадат нӕй, ну, фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, мӕнмӕ ис от 12 до 15 лет учениктӕ, нӕ, иу самый ахсджиагдӕр возраст. Вот ӕз уыцы возраст уыцы сывӕллӕттимӕ куы нӕ бакусын, мӕ сӕ куы нӕ рсӕн кӕнын сӕхимӕ, куы нӕ сӕ саразын спортсмены, ӕз ты уже спорт тынг развиваться кӕны. Мӕ уже 17, 18, 20 уже мастер спорта международниктӕ вӕнч, мӕ ӕз уыцы рӕстӕг аотча. То есть мах сафӕм молодежь, фӕлтӕр сафӕм. То есть ӕз иу уыцы момент куы ауазы, нӕ фесӕфтысты. Уыцы поколение сывӕллӕттӕй мӕ бон кӕд уыди хӕсн, ӕз уыдон фесӕфтон. Хӕуи сами. То есть обещание, обещание, обещание мӕ нӕй уыцы рӕстӕг. Нӕдӕр газ нӕм и, нӕдӕр нӕм нефть и, нӕдӕр нӕм нанотехнологиятӕ и. Махмӕ и человеческий ресурс, махмӕ и сывӕллӕттӕ. Уникальный человек. Уникальный. Мӕн ордӕм просто афтӕ иу специалисттӕ куы ссӕуой, нӕ, уӕд сӕ оскъӕфджысты. Нӕ дӕр афтӕ фӕкусӕм, фӕкусӕм. Мӕ цасдӕр уровень, мӕ цастӕй хъуамӕ радта, уый тыххӕй мӕ дӕ бон нӕу, мыздын дӕ бон нӕу сывӕллонӕн саразы, стипендия хотя бы там мӕ хъуамӕ радтай, кӕннод ды дӕ эгоист, мӕ ды сафыс сывӕллон уже, то есть мӕ шурил куы хӕссын, уӕд сумбун сывӕллон сыстырджи мӕм зӕджи, ды сы хорз лӕг уыдтӕ, кӕд мӕ мын уыди возможность сырӕзу мӕ дордосӕмӕ мӕ нӕ уагътой. Уый во-первых, во-вторых, хицауадӕй хъуамӕ абон мӕ ирын бомбаруй. Ӕз нӕ дӕн, ӕвӕццӕгӕн, искӕмӕн амонун цыдӕртӕ, уый бар мӕнӕн нӕ хистӕр адӕмджи, фӕлӕ хъуамӕ бамбаруй, что нӕ фӕсивӕдӕй важныйдӕр мӕ главныйдӕр астӕккӕ нӕй вопрос. Ина сомбон. Крышатӕ сараздзысты. Кӕд уыйас фӕлӕудысты уыцы нӕ асфальтмӕ, нӕ уыдон фӕлӕуджысты, аразынц сӕ, саразын дӕр, ин афтӕ дӕр хонӕгӕн заман, аразынц, кусынц, фӕндӕгтӕ фӕхуыздӕр сты. В общем, шорт сӕвы розмӕ. Фӕлӕ мӕн асы сфера кӕсы асы молодежь, уым тынг ахсджиаг куыст бакӕн, уым хъӕуы ахӕм специалисттӕ хъӕуы фӕхонын, кӕд джомнӕйад фӕхонын хъӕуы. Сыдӕр хъуамӕ сразрабатывать кӕн, хъуамӕ, ну, фесӕфджыстӕ, хистӕр кӕстӕрӕн ма кӕнол журы. То есть ӕз мидӕгӕй афтӕ тынг мӕсты кӕнын, афтӕ ӕз сӕмбойдон, кӕмдӕр чындзӕхсӕв, кӕмдӕр сыдӕр нӕмӕ хистӕртӕ бодынч. Отдельный фынг боды, нӕ кӕстӕртӕ, кӕстӕсты, ну, бошумӕ иу ныззӕхст кӕн, мӕ боды, мӕ хистӕрӕй хъӕрдӕр кувы, мӕ хистӕрӕй фылдӕр нозы. Просто мӕ мо кӕн, не ӕмвӕндынч, ну, томодан фӕстӕмӕ жырто, куыддӕр жырто. То есть элементарный нӕм ноли хистӕр кӕстӕр. Кӕд ма мӕнӕ Кавказы кӕмдӕрты, Чечня, Ингушетия, хотя мӕ Ирыстонмӕ никӕимӕ фӕнды сравнивать кӕнын. Ирыстон, ну, Ирыстонмӕ ӕз мӕхи вӕрын, мӕ мидӕгӕй ӕз нымайын, что ӕз вообще ирон адӕм сты намного уӕлдӕр иннӕйттӕй. Мах уыдонӕй тыхджындӕр мӕ хуыздӕр куы нӕ уыдаиккой, уӕд мах раджы фесӕфтаиккам. Фӕлӕ нӕ чындздӕр хуысӕттӕ мӕ хуыссаумӕ низдӕр зӕдтӕ ӕххуыс кӕнынц, фӕлӕ нӕхуыдтӕг сафӕм. Мӕнӕ шы талантыл журӕм, шы курдиатыл журӕм, уый дӕр цъусгай-цъусгай сӕфы. Куы не снаправлять кӕнӕм растырдӕм, уӕд сӕфы. То есть уый дӕр у генты зайы, генетически хизӕм, хизӕм, мӕ хъуамӕ тыхджынӕй тыхджындӕр кӕнӕм. Шол федерацияның бокс әрмәсті. Дыууӕ. Иу джиз профессиональный, не тоже любительский. Ма шы, в общем, шы разница кәрәжі әудуны? Вот эн унайз рост казан, жина любительский федерация бокса искай зонын, то есть мүмкін нертін біл көтті, никуда рофта зоқты, мана най бохос кӕнджысты, нӕдӕр профессионал, нӕ сӕ зон. То есть куыддӕрты сӕ ровзӕрстой, мӕрой куыд сӕ ровзӕрстой, не зон уый дӕр. Вот ма сты вроде бы сты формально уӕдчӕн гӕххӕтты. То есть ӕз уыдонӕй хос, может, сӕ чидӕр зоны, не зон. Фӕзон кусын. Мӕ никӕм никуы сӕр сагуырдта, никуы сӕм бошет офта ушын хосима. Федерация стут ма юрингат дӕр болханут кӕнӕ дисто. Мӕ тоже нӕ зонын, кӕм сӕрынч, кӕм сӕ со. Мӕ сӕ кӕм кӕнӕн сӕм бошет. Кӕм сӕм бошет, дӕр нӕ зонын, кӕм сӕ хъӕуы гурын, не зонын. Сты мӕ офта сын зонын, сӕ нӕмттӕ, сӕ мыггӕгтӕ, фӕлӕ ом вӕйынч, ом нӕ вӕйынч. То есть президент федерации насколько зонын. И время от времени хъуамӕ совещание араза, хъуамӕ боксерты в начале календарного года ӕртымбыл кӕна, хъуамӕ или в конце отчет сараза, мӕ зӕгъа, мӕ ахӕм плӕнттӕ, ахӕм сотчитаться кӕной тренертӕ за то, что они ӕхца райстой кӕд, чидӕр кӕд форма ӕлхӕной, кӕд перчатки, ну, сложный нырма уж ситуация. Мастер, надеемся, хицауадмӕ, и все. Ма уӕддӕр дӕхӕдӕг шы боксӕй заниматься кӕныс, уый кӕмӕ хауы, любительский ӕмӕ профессиональный? Любительский. Ӕз дӕн детско-юношеская спортивная школа ДЮСШ, уымӕ хауы. Йӕ директор у Кокоев. Уымӕ хауы уый. Иуыл иумӕ шал сывӕллон, уӕддӕр боксӕй чи заниматься кӕны махмӕ? Боксы бирӕ, на самом деле бирӕ. Тренертӕ джи тынг бирӕ. Шал сты тренертӕ дӕр афтӕ, примерно? Тренертӕ зӕджӕн иу 20 иу. 20 иу. Стӕй кӕмӕдӕр хорз ис, где-то ис 20 адӕймаг хуйс кӕмӕдӕр. Минимум 300-400 сывӕллон исом. Кӕстӕр сӕм, хъӕуты дӕр сӕ, горӕты. Ма уыцы сывӕллӕтты хсӕн нӕй, уӕддӕр мӕнӕ ӕввахс возрастной группӕйы саразын афтӕ чемпион Осетии, Южная Осетия. Первенство. Можно уже, можно. План кодтой нӕ газы новогодний турнир сӕ фӕндыди саразын комитеты. Мӕ то нӕ рауади, не знаю, шы причина. Вӕдджӕн тохсой фӕрӕзты. Уӕддӕр мах стӕм хӕдбар республикӕ, нӕ? Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мах Олимпийский комитет хъӕуы ӕви нӕ? Ой, хъӕуы нӕ, конечно. Ӕз уыдтӕн 2011 годы уыдтӕн Лас-Вегасы. Мӕ MGM Grand уыди бокс. Мӕ рахызтысты мексиканец ма американец. Афтӕ флагтыл схӕцыдысты, гыццыл сывӕллон рахызт чызг, ма зарыди гимн. Америки гимн, Мексики. Афтӕ лӕудтӕн мӕ, афтӕ зӕгъын, афтӕ сентиментальный дӕ фӕмидӕгӕй. Слезы навернулись мидӕгӕй, мӕ бон нал уыди. Ӕмӕ Шуры тренер лӕм афтӕ стон кӕн, знаем, вы знаете, я говорю, какая у меня мечта, она какая, знаем, иском ирон флагыл схӕссын, зӕгъын, мӕ зӕгъын, гимн сагъдуй. Вот зӕгъын, ӕви мӕнӕн мӕ мечта. Мӕ мын сӕгӕй дӕр, иннӕ дӕр мын уый. Мӕ мӕ хӕдбарджинад кӕсу, ин хо журынч Уӕрӕсимӕ байуӕм куыддӕр, может, уый адӕм равзарджысты, хъӕуы, нӕ хъӕуы, фӕлӕ вот мӕн тынг фӕнды мӕ ирон флагыл схӕссын искуы. Вот ай у, вот считай, что шыдӕр сарызту. Уӕрдыны фӕзӕрдтос. Хо, ай у мӕ соми ахсджиагдӕр бӕллиц кӕй фӕхонынч ӕви. Мӕ гимн азарӕм. Соми тынг певец нӕм чи вӕййы, джыслӕджи мозарджи нисмӕ хӕумӕ бозонджысты ирысту. Вот ай у соми важный ссарды. Дӕр мӕ нис интерес кӕ. Ӕз мызды тыххӕй нӕ кусын, ӕз хсайы фӕстӕ нӕ ролиш-болиш кӕнын. Мӕн хъӕуы результат. То есть мӕхуыдтӕг дӕр хъуамӕ сырӕзон ӕз куыд тренер афтӕ. Афтӕ никуы вӕййы, мӕ ученик олимпийский чемпион, мӕ тренер та ма чи у. Нӕдӕр афтӕ вӕййы, мӕ тренер заслуженный тренер у, мӕ ученик ма чи у. То есть ученик мӕ тренер иумӕ рӕзынч. Мӕ ӕз уынын, мӕ зонын. Фынты дӕр ӕй уынын. Зӕй зонын, что джыз саразджын. Просто мӕ хъӕуы фӕкӕсын. Просто хъуамӕ разын ахӕм ирӕттӕ кӕстӕм, зӕгъа, давай, баххуыс мын кӕн. Нӕхъӕн. Вот обидно еще то, что Чечня мӕй олимпийский чемпион. Ингушетия мӕй, Дагестан мӕй, мӕ Северный Осетия дӕр фестад, Ирыстон мӕй олимпийский чемпион нӕй. Мӕ боксӕй, именно боксӕй. Мӕ уый мӕнмӕ тынг худинаг кӕсы. Уый хъуамӕ сара, уый хъуамӕ фӕивӕм мах. Абон сом хъуамӕ саразӕм, дӕргӕнӕджы нӕй.